Semana Santa eventu ne'ebé importante tebes ba fiar kristaun. No iha loron importante ne'e, ema ida-idak presiza halo reflesaun ba an. Kestaun ne'e hato'o husi Madre Maria Imaculada de Araújo Lopes Amaral, SSpS, ba STL iha Kapela Sentru Formasaun Polísia Comoro domingu ne'e hateten, Semana Santa eventu ne'ebé importante tebes ba iha fiar kristaun. Madre dehan iha Semana Santa ne'e, ema ida-idak presiza koko refleta ba an, nu'udar ema sarani, saida mak presiza halo, hodi mate ba an, hodi ho Kristu nia moris-hi'as, lori grasa no moris foun ba ema ida-idak. Ohin ita selebra Domingu Ramos, nu'udar odamatan ba ita atu tama ba Semana Santa. Ita hatene katak eventu Semana Santa nu'udar eventu importante iha fiar kristaun ninian. Ne'ebé mak ita atu reflete hamutuk kona-ba eventu rua. Primeiru, hamutuk ita reflete wainhira Moisés lori povu Israel sai husi rai Ejitu. Depois iha Páskua, ne'e iha Antigu Testamentu, mai iha Novu Testamentu ninian, ita hanesan ema sarani, ita reflete Jesus ne'ebé mak mai iha mundu, atu bele salva ita hotu husi ita-nia salan. Madre hatutan hanesan peregrinu ba tinan esperansa nian, koko tau fiar iha Maromak ne'ebé husi nia terus salva ema ida-idak, nune'e hanesan peregrinu buka kolabora, nune'e bele salva an rasik, no mós hola parte iha Kristu nia misaun, lori salvasaun ba ema seluk. Emerenciana Pinto, STL News.